naszym obowiązkiem jest przypominać, i ja to robię, na tyle, na ile mam możliwość, przypominać, że to, co zrobił Putin, to jest jakby repetycja tego, co Hitler w 1938 roku zrobił wobec Czechosłowacji. I że w tym sensie nie wolno tego lekceważyć. Że trzeba znaleźć sposoby, żeby Putina zatrzymać. Oczywiście to będzie miało swoją cenę i gospodarczą, i finansową. Trudno. No. Wojna, jeżeli by do niej, nie daj Boże, miało dojść, będzie miała znacznie większą cenę. Jednak to, co się dzieje na Ukrainie, powinno mieć jakiś wpływ na politykę europejską. No oczywiście, że tak. No przecież to Europa jest. No co to znaczy? Przecież my byliśmy już, powinni się z czegoś uczyć na własnych błędach, nie tylko tych dawnych, ale nawet tego, jak Europa sobie będzie miała dać radę z wojną na Bałkanach. No. Jak pan widzi przyszłość Ukrainy? O, wie pan, to jest pytanie dla proroka, nie wiem. Ja Ukrainie życzę, żeby poszła drogą polską. Ale mam świadomość, że to będzie via dolorosa, będzie bardzo trudna droga. Ja liczę, że zwycięży rozsądek i że Ukraina wkroczy na normalną drogę do demokracji, do rynku, do Europy.